Hello, moi Atu Jamar, apni khan sai ase Hornbill TV. Assembly election khotom hua piche de aji Dimapur District Administration aro police mili kena Inner Line Permit to strictly checking kuri ase alag alag interstate check post aro railway station de. IB ground report sabo reporter Adona. Hornbill TV, itia Dillai Gate, itu Nagaland aro Assam border te ahi kena ase. Aji District Administration aro police milai kena itia ILP card tu check kuri kena ja laga ase. Moikhan jani paise alag alag location te itu main national highway aro interstate check gate te itia alag alag administration khan itu patai kena itia checking tu ja laga ase. Apni khan itia background te dikhia nisna Puju pra yate check post te administration aro police khan lagai na itia ILP card tu check kuri ase. Moikhan jana nisna jua kali Assam te assembly election kuri kena bishi bhag tu yate Dimapur, Chumukedima te aro Niuland te manu kumti hua laga dikhi pai kena ahi ase aro itia tu bishi bhag tu hoile tu election khotom hoi kena wapas aha laga ase. To apni khan itia dikhibo paribo yate Dillai Gate te bi election kuri kena itia wapas ahi kena ase. Hoile bi moikhan jani paise yate itia takhan checking jai kena record sa hisab te bishi manu tu hoile tu ILP card nathaki kena he wapas aha laga bishi ase koina moikhan jani pai ase. Itia yate challan takhan kati ase, takhan itia first offence ILP card nabanai na thaka khan ke tu itia 200 fine loi kena he takhan aji nimite tu patai dia la ase. Hoile bi takhan second time te aro takhan ke aro ILP card nathaki kena aro dhurise koile second offence tu hoile tu 1000 takhan ke lobo koi kena moikhan itia update pai ase. Yate ekla nohoi, New Field check gate, Khatkhati check post aro railway station te bi takhan itia aji pra shuru kuri kena takhan la itu ILP card checking tu kuri kena ja laga ase. To yate bishi bhag tu hoile tu Assam pra wapas ahi kena he itia takhan checking kuri ase aro yate apni khan dikhibo paribo yate district administration la side phale pra dobasi khan ahi kena aro police khan ahi kena itia takhan checking tu ja laga ase. Itia yate phale bishi ase manu sabo koile. Tai jun bi Assam pra aha la hobo. To apni duijun tu Nagaland te thake na Assam pra aha la ase? Assam pra aha laga ase. Assam pra ahise? Election dina? Hoi. Acha. To apni duijun tu ILP card ase na nai? Acha. Mane Dimapur te kote thake? Ami khan to Nagajan te ase. Nagajan te? Kiman sal bohi ase Nagaland te? Nagajan te? Bishi sal hoise. Bishi sal hoise na? To ILP card banabole lage koa tu jani asu na, na najane? To khobor paise hoile bi, etia bi eku confirm hua nai, najane iman bhal para. Iman najane. Huna tu hunise hola. Acha. To jua sal pra ILP tu Dimapur, Chumukedima, Niuland te tu extend kuri na ahala ase. To kile na banai na thakise? Iman bhal para najani kene ase etia bi. Itu ase. Dimapur te, Nagarjan te tai bi iman sal boina ase koise, hoile bi ILP card banabole iman najane koi ase. Huna tu hunise, hoile bi tai khan he nijer ILP card banabo lage laga tai khan he mun na ula nimite bishi manu tu itia wapas Assam pra wapas aha khan tu ILP card nathaki na thaka la bishi ase. To moikhan time to time itu ILP Dimapur te, Chumukedima te, Niuland te ILP implementation tu extend kuri kena time to time district administration aro Nagaland police mili kena checking tu kuri thake, hoile bi bishi bhag tu hoile tu checking kuri kena everyday check nakura nimite bishi bhag non Naga khan itu serious naloi kena ILP card nabanaile bi hoi jabo niki, itu laga bhabna loi kena bishi manu tu ILP card nabanai na itya tak bi ase. To eneka achanak surprise checking kura piche te taikhan itya fine di ase. Kunba manu tu taikhan laga ILP card banai na expired hoise koile tu taikhan nimite tu itya tu challan kata nai, taikhan ke extend kuribo nimite time period di kena itya chari di ase. Hoile bi kun ILP card bana nai, taikhan ke tu itya 200 challan kati kena itya patai di ase. To ILP card banabo na nabanabo? Banabo hoile bi sob manu banaise koile to moikhan bi banabo na. To itya question tu tai jun bi koi ase, bishi manu tu eneka koi de, sob manu banaise koile to banabo, mane sob manu banaise koi na kineka janibo apni, fresh apni nabanaile? Banai lobo moikhan bi. To tai khan bi nabanai na itya challan kati bole ase. To bishi bhag tu Dimapur te moikhan non Naga bishi ase. Majority dukan khan hoile bi, business hoile bi, majority tu hoile tu non Naga khan he business bi chulai na ase. Aro jua kali Assam election nimite bishi manu jai ja tu market bi ekdom khali, kunba tu dukan bi bishi manu dukan bi nakhuli na thakise. To kotha tu hoile tu seriously nalua nimite aro moikhan la district administration aro moikhan Nagaland police bi ILP checking kura tu bishi strict pra nakura nimite lightly loi kena he ja laga bi moikhan dikhi pa ase. Aro itya yate Dillai gate te tu majority tu hoile tu ILP card nathaki kena he itya report pa laga ase. Ahibi yate Dillai gate te aji la checking opor te apni khan ke update kuribo. Ahibi. यहाँ, यहाँ। आपका भी है? नहीं बनाया? क्यों? वो मालिक दिया है बनाने के लिए। कब से बोला है ना, कब से बनाने के लिए? Etu tu aru etu tu apply kura laga form ekta ase tu, ILP nohoi tu etu. February te Hornbill TV pra Mon District bitor Chenmoho bosti te bosti manu khan pra allegation dhali kena Government Middle School thakia koa te school chuli na thakia dikhaishe. Kintu etu piche te etu report kuria khushi na pai kena Hornbill TV laga reporter opor Aboi Police Station te FIR lagai kena ase. Aru police pra aji reporter ke summon kurishe. Ahibi etu opor report ekta sabo. Hornbill TV present ase Aboi Police Station te, kuntu Mon District laga ekta police station ase, aru yate present hua laga ki objective ase koile, 24 February te Hornbill TV te ekta news telecast hoisile, abandoned school kuntu Chenmoho te thaka, aru etu government fund misuse hua laga after villagers laga allegation hisab te yate pahunchi kene taikhan laga invitation hisab te pahuncha pichete ekta ground report kurisile, kuntu te reporter Deep Saikia moi thakisile. Aru thik etu pichete SMC chairman K Hangmai koi kene ekta manu pora ami laga opor te, means Hornbill TV laga management opor te ekta FIR kurisile. Aru FIR te specially ami laga naam mention kuri kene takhan tu etu unverified news nohoile bi authentic nohoi, eneka ekta allegation ami laga opor te uthaisile. Aru honorable administration pora etu FIR pa pichete moi ke summon kurisile, summon laga date tu 10 April thakisile, jitu karne aji ahi kene moi pahunchise aru along with villagers kun mokhan ke invite kuri kene ana aru etu din te ami logote media te bites dia manu khan bi thakibo, villagers khan bi thakibo. Aji ahi kene moi yate moi laga summon hisab te moi nijor statement tu dise, police khan police laga kam kuri kene further mokhan ke report submit kuribo koise. To aji moi kun sir khan mokhan logote ase, takhan logote ekbar hudi sabole mon ase. 24 February te mokhan ekta news apni khan laga invitation hisab te yate Chenmoho te hoi thaka issue upor te apni khan kotha koa. Ekta school kuntu ekta middle school thaka piche te bi alag jaga te bonai kena, nocholai kena, abandon hoi kena, government fund khan misuse kora laga kotha apni khan allegation uthaisile. Etu pichete ground reporter tu moi thakise, moi la opor te FIR ahise. Ami khan naam di kena police khan matise. Aji mokhan Aboi police station te ahi kena sob manu statement dise. To SMC chairman eku clarification bi dia nai, after news pichete direct FIR korise. To itu jaga te jodi tai khan, moi koa nohoi takhan galti ase, moi koa nohoi takhan right ase, takhan bi right ase, media te apni khan matise, takhan bi clarification koribole niyom hisab te matibo lage. Hoile bi direct eneka FIR kori kena ami ke threat dia nohole hosa dekhai dia, bia dekhai dia, etu khan logote threat dia nisna ekta ami khan feel kuri ase. Etu upor te apni khan villagers ki kobo? Hornbill TV, etia ama khan Aboi thana te, police thana te pahunchi kene ase. Etu K Hangmai pra FIR psychiatric logote FIR likha pra. To Saikia pra to tai niju aha nai. To ama khan sob bosti te corruption ola pra. Etu case commission in tak likhi kene ase, etu ki action nokore. Nokora pra to ama khan pending kori kene rakha pra, administration pra rakha pra to ama khan to ki hoise koi kene ama khan Hornbill TV khan ke matise. Mata logote tai khan ahaise, Hornbill TV tip saike ahaise, tai potai dise, Hornbill TV etu khan pra, hoa pra ama khan etu saike ke ama khan hi matise. Hoilebi tai khan to, tai niju ahai kene ama khan bosti naam bia kuri dise koise. Hoilebi etu koi police thana te Saikia ke FIR likha. Etu aji pahunchi kene ama khan police thana pra, sahab khan pra ama khan compromise to kuri dise. Eneka kotha to etia ki hoi, ki nohoi, etu to police thana pra bi jani kene ase. Etu eneka ama khan last kuri dise. Eneka allegation utha time te kunba pra voice raise kura time te FIR dia to nohoile bi dababole laga try kora nishina ekta moikhan feel kuri ase. Itu laga upor te apni khan ki kobo? Eneka apni khan corruption tu media te dekhai dia piche te jodi takhan right ase, tetia hole tu clarification dibo lagisile. Hoile bi eneka FIR di kene ke, specially Hornbill TV ke, ami ke FIR dia tu moikhan bi feel tu olop alag angle pora moikhan laga voice tu dababole try kurise niki, nohole eneka ekta feel kuri ase. Itu upor te ki kobo? Itu tu ji hoile bi ama khan tu etu corruption laga solution noha tak to ama khan ketia hoile bi etu corruption khotom noha tak to ama khan TV thakibo. Aro etu Hornbill TV aro government sob meke solution dibo lagibo. Etu corruption to kun ase, etu chairman pra hi pura chairman, council chairman aro VC, etu VCM khan, gaonbura khan pra corruption kuri thaka pra aji bi bishi corruption olai kene ase, ama khan expose nokora bi bishi ase. Etu karne etia bi ama khan expose kuribo karne Hornbill TV khan ke mati thakibo. Ek part hole bi, dui part hole bi, khotom ama khan etu corruption, etu tai khan ganti hoa, etu misuse hoa, etu khan sob ama khan ji hole bi etu solution tak to ama khan mati thakibo aro case bi eneka cholai thakibo. Aro commissioner, home commissioner tak to ama khan cholabo lagibo. Aro ekjon sir moikhan logote ase, apuni kuntu din te moi ke media te koisile, apni pora allegation dia aji bi apni police khan apni aro moi duijon ke mati kene ami khan la statement record korise. To apni bi kotha koa time te eneka FIR nohole bi police logote ponchibole laga ekta status hoise, apni bi ki kobole mon ase? Thank you, sir. Moi koa tu aro media koa bi FIR koribole pon tu ekta bi nai. Kele ME school la sanction tu alag jaga te bonai loise. Etu school te nohoi kene koa hi ase. Aro eneka tu bona nai koa bi nohoi, bonai kene ase. Tai khan bi witness ase, hoi bonaise koi kene council khan bi. Aro eneka ama khan ke kineka ase bole report namangai kene direct FIR likha tu nasaribo, olop kotha kobole olabo. Eneka ase. Aro bisaribo. Thank you. Aro itu thakise, moikhan Aboi Police Station te aji aha piche te Honorable Administration khan matise, summon issue korise, moi bi ahi kene nijor statement dise. Ekta kotha moi yate pora kobole mon ase, Chenmeho to kuntu ekta Mon district te ase. Apni khan ke dekhai dia nisina, itu particular building tu bishi din pora abandon hoi kena ase, aru tate government middle school banabole functional koribole nohoile bi tate laga kuntu poisa funds ahisile, itu school laga naam te ahi kene ekta school thaka piche te bi dusra jaga te banabo koi kene loi ja piche te nobonai kene itu school bon kora aru allegation hisab te bikai dia la kotha tu moikhan without any manipulation itu Hornbill TV te dekhai dia piche te eneka FIR hua laga ekta status hoise aru jitu karne aji moikhan ahi kene yate present hoise. To moi ekta sabal Hornbill TV la viewers aru Nagaland laga largest public khan karne kuribole mon ase ki Nagaland te hoi thaka eneka kam nohoile bi council level te hoi thaka eneka issue jodi bosti manu khan pura take up kuri kena eneka media khan te dekhai di kene itu jodi crime hoi, teneka tu hosa te moi khan crime kuribole 10 bar ready thakibo. Public logote moi khan hosa te khara hobole 1000 bar ready thakibo. Itu ekta FIR pura Hornbill TV laga passion nohole Hornbill TV laga public logote dedication kam kura tu ketia bi komti hobole nohoi. Koa nishina always corruption against te bosti manu khan alert thakibo aru Hornbill TV always stand with truth. Etia ami khan kuntu jaga te ase, police laga kam police koribo, administration pora ki ami khan ke instruction dise, etu la hisab te moi khan pahunchise. Etu ekta developing story ase, sai thakibi Hornbill TV, future te Chenmoho laga regarding case upor te moi khan alag alag jaga pora update loi kene pahunchai thakibo. Thank you for watching Hornbill TV, me reporter Deep Saikia from Aboi Police Station. Nagaland University Students Union Lumami laga 27th Varsity Cultural and Literary Meet 2026 April 8 te luishe. Kude NU laga Registrar Dr. Bemo pra chief guest aishe. Tai pra itu homoi nijor laga cultural heritage bachai kena hoile bi modernity bi loi kena rakhibole lagia de kuishe. Presidential address te Toito V Zhimomi pra unity, creativity aro cultural pride opor kotha kuishe. Zunheboto te Young Girls Advocacy Club laga members khan nimite essay competition lua homoi EAC Dr. L Chuchong Noklang pra junaishe ki maiki khan laga health to bishi bhag hisab nade aro 40% jawan maiki khan logote anemia thake. Tai pra HPV vaccination opor kotha koi kena junaishe ki cervical cancer to India te breast cancer laga piche sobse bishi case thakia ekta ase. Government pra HPV vaccine free pra di thakia koi kena students khan bi school ID card aro Aadhaar card loi kena district hospital khan te lobole paribo koishe. The total number of seats previous are 22, out of which three comes under POCSO, one under physical abuse, three running case, three missing case, 30 destitute children, which were referred to the CCI. Our under Child Helpline 109A Zunheboto, the total number of calls received are 41. And under Special Juvenile Police Unit, we have three registered cases. And presently, there are no cases pending before the CWC or the JJP. Apart from this, the key intervention and action initiated by the DCPU. The DCPU, in collaboration with the district administration, with the police, with the SGPU, have conducted various programs and sensitization on child rights, protection of children from sexual offense, legal adoption, child labor, and placement of CSCP children in child care institution, family restoration and follow-up, regular inspection of CCI to see that, to check the well-being of the child, timely counseling sessions given to the CCI, as well as to the JCL. So these are the different programs and activities initiated by the DCPU so far. Aro, like to say, etu age koa nishina, under DCPU, we have two homes, NGOs, funded by the Ministry of Women and Child Development. One is located at Sukhalu, one Karbi Children Home, and another is Children Welfare Society, Satkata. So, etu khan tu bacha, etu orphan abandoned etu khan sai de. And then we have one home located at New Colony Observation Home. So, etu khan tu juvenile in conflict with law khan ke sai. And then recently, we have specialized adoption agency in our district, located in the Church Colony. So, etu bi moikhan, etu specialized adoption agency khan tu orphan abandoned surrender khan, etu khan ke sabole karne moikhan district khan bi etu ase de. Aro moi apni khan ke aji tu stakeholders, important members khan ahina tu, I want to appeal to all the stakeholders. Etu child protection is not only the duty of the district administration or the DCP or the child helpline or the police personnel. It's the duty of everyone present here. Ami khan, moikhan ekla naparibo, etu la, aro etu tu ekla ami khan la duty nohoi. We need to support and cooperation to reach out to bacha khan, bacha khan ke rescue kuribole, tahan ke protect kuribole, etu ami khan stakeholders khan, important members khan, aji sob aina khan de, we need to support and cooperation. When we talk about stakeholders again, under the POCSO Act, stakeholders can be anyone. Moikhan ke sob, if you are a mother, or, you know, a sister, a brother, or uncle, aunties, we are all stakeholders because, like, we have children, like, under the age of 18 who we know. So, like, directly, indirectly, we are all stakeholders. But there are some legal stakeholders. Etu khan kun kun ase koishe koile tu, age te koa nishina police, the SJPU. SJPU is the Special Juvenile Police Unit. Etu khan bi one of the stakeholders. Aru etu khan te tu, tahan ke tu, with FIR khan tu etu khan lote dibo. Aru special POCSO Act. One of the very special thing about the POCSO Act is that they do special POCSO court ena thake de. So it deals with the trial khan, trial khan, etu khan bhal in a very child-friendly manner way. So all the cases which are done, it's done in camera. So in camera, which is camera de thake de, in camera means like, which is not open to the public. It has to be, like, done, like, in a separate room. Moikhan Nagaland infrastructure la problem every time thake, so, like, in a separate, in a, even hoile bi etia nathakia district khan te hoishe koile tu, in the judge's chamber, ena bi koi. So, where bacha tu hoile tu, she or he is not face to face with the child. Na, directly offender logote face to face narakhi. So, etu in a very child friendly way, aru direct questions khan bi hudi ne, olop khara para bi lawyers khan para bi ena kotha kobole napare laga, ena na way para child special POCSO court ena rakhi de. Etia karne iman hi, sai thakibo Hornbill TV.